Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya itongoew'e nĩ Raila Odinga na ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩsyaweta kana maina wendi wa kũnewa myanya na ivĩla nĩ silikalĩ kana kwaĩwa ũkũmũ nĩ silikalĩ wa Kenya Kwanza, ĩndĩ mendaa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Mũkenya mambe kũthĩnĩkĩwa kũu, maiweta kana nthĩnĩ wa maũneenany'a ala mavanĩĩe katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei maema kũsyaa matunda, ngwatanĩo ya Azimio nĩkũlasimĩka kwosa matambya angĩ kwĩvo kũsyokethya maandamanonĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Kyathĩnĩ kya mathiko kya Brian Mwendo, ũla watiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa na kĩsasi maandamanonĩ mũsyĩnĩ wa Emali, ndongoi sya Azimio One Kenya nĩsyatũmĩie ĩvuso yĩĩ kũneenea maũndũ meũkony'a ũneenany'a ũla ũvanĩĩwe katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei, kũu makĩweta sanzũ kana maikwenda maũndũ ma nusu mũkate ũndũ silikalĩ wĩthĩĩtwe ndũweta. Ajenda zetu zinajulikana na mambo ya nusu mkate is not one of the agendas. Tuko pamoja? Hiyo tuambie hapo Ukambani mchana wazi, mjue ukweli wa mambo. Ile ni propaganda ya Kenya Kwanza, sababu hata ukiangalia serikali yao tayari ni nusu mkate, si ndio? In these bipartisan talks, tunaingia hapo bila kujali. Yani, we mean business. And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Ya, hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya. Aa nĩmatinĩa ĩũlũ wa maũndũ ala meũweta kana silikalĩ ta ĩtũngĩte Kenya ta ya ngo ilĩ, makĩtinĩa mawĩa ala manaumĩlĩte mũvĩanĩ wa kũmbany'a koti vaa Kenya wa KRA, na vala maweta kana mbee wa ĩlungu ya 60 ĩũlũ wa 100 ya mawĩa asu manaendie kũla kwĩ makavila elĩ, ũndũ ũla ũkũĩkĩĩthya ũneeni wa navu ĩtina wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, na vala wawetie kana Kenya nĩ ũndũ ũmwe na kambuni na vaita mwingĩ ũendeea ala mekĩte kĩthito. Juzi tumekuwa na vacancies katika KRA. 60% zilienda kwa makabila mawili. 60%. Na hizi makabila zingine 40 zinagawanya 40%. Hiyo ni ungwana? Kumaanisha vile Gachagua amekuwa akisema Kenya ni kampuni, wenye share ndio wanapata kazi. Haya ndio mambo ambayo tutayazungumzia. Yu nĩmaweta kana nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũkĩte wa bipartisan katĩ wa ngalĩko ya silikalĩ na ngalĩko ya Azimio One Kenya, no makunĩkĩlaa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ wa kawaida ta koti wĩ ĩũlũ na ngalama yĩ ĩũlũ ya maisha. Na Wakenya wote wanapiga ushuru. Hapa nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama akienda pale duka kununua chumvi, amtoe ushuru. Ukinunua sukari, mtoe ushuru. Mkate, mtoe ushuru. Unga, mtoe ushuru. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukikunywa Coca-Cola, hiyo yenyewe. Ukikunywa ile One for the Road ile, hiyo ni maneno yake sasa. Hiyo ni ushuru ambao nimepata kwenu hapa usiku na mchana, upende usi. Akishaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, sasa ile anataka kugawanya hiyo, sasa anakubagua. Anakwambia, "Wewe hukunipigia mimi kura, kwa hivyo wewe hupati chochote." Sasa wewe si Mkenya? Unafanya nini Kenya kama huna hisa hapa? Serikali yote ni sawasawa. Au ni tumesema mpaka hii kamati ya Kalonzo na Ichung'wah iangalie, ili kila Mkenya awe ni Mkenya, anatambulika kama Mkenya, ana haki kama Mkenya, hata kama yeye ni mtu wa Azimio au mtu wa Kenya Kwisha. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Makueni.